Senata bwe county ya Nyamira omoske Eriki Okongo omogeni nigagendere ko mochia omugafana bwe county yomoske Amos Kimyeribo asogota babuna taranyara kabaga kora emiremo yaye bwe kiranu muna omugafana kuba muno mo senata omogeni niga mochirie ase abo lyegoro yechibesa chia ikaganja kya World Bank echigo tabakana chia jete asense ya Kenya chebwanda kurwa amoyo gochia sabalemi ase amoya yuatararekana ime ye county ya Nyamira Waigo omoske Okongo omogeni nigabolia omugavana bwe county eyo utini gabolia bonsi bagusi bonsi kubwatirana na gusira iganga ya Fred Matiang'i asokolgekero kyoborai bwense mwaka bwajirwe na 2025 ngana boyo yasegetwa negatia barai bali bakirana sansa meyo ibo babwatasigwa amo no mwana siasa Cliff Ogwora Omo seneta bwe county ya Nyamira omoske Eriki Okongo omogeni nigorero esokrie na kuburia omugavana bwe county ya Nyamira omoske Amos Nyaribo esoke na kubayerera abanyamira igoro yubutumeke bwe kibesa anene kiria kibwenete kokonya abaremi enjira cyabere kigotumika ime ye county ya Nyamira. Mheshimiwa Nyaribo kaberedi oike senate na ndo explain ekyotumiete chibese cy'abantu be county ya Nyamira omo senate okuruku kangata bono ro mugavana Murang'a chibese cia World Bank echimoroje tokoboli abalemi bono Murang'a mbagoreti chibando bawe chigosimeka mbagoreti obuoyo county ekokolethera chibando bakabuo yako abako obuoyo buo kwagata gosimeka inu mwairu Nyamira mwairwe basi ekina kitotanga Nyaribo tigacha soke saba na inchi atebenga abagabana bandi ko bakorwa erenga yeirete Semo yaye omwanasiasa Cliff Ogwora oyormeterianza asekerogo kyobobunge bwa Kitutu Masaba nigonere aburia omobunge bwe bunge eyo moske Cliff Gisairo abwatoke asobwango kibesa chejipasari eryo kibakonye aborokiwa abubagosoma sikisukuru aho ebasari yari ya service eriere akanira abana bachakirwa serigu amatemo ikire takababyeyo umunyuri bari bakomwikera engana igoro yobomo bwo mogusi nigo omoseneta bwe county ya Nyamira omoske Eriki Okongo omogeni ebina ebyo bimobwatiranetie oyo kabeire omowaziri omokoro woborendi bwaime omoske Fred Matiang'i engana atebirere nigo arachie gotenena bokongu amonere. Mheshimiwa Rais William Ruto, mimi kama seneta wa Nyamira na hapa Gusii ndio wale walimzaa yule kijana anaitwa Fred Okengo Matiang'i, na wameniambia nikiwa hapa wenyewe kwamba usitubutu kupeleka kidole kwa huyo mtoto wao. Muko nyuma ya kijana yenu Fred Okengo Matiang'i. Mheshimiwa Ruto, kama unaangalia kwa runinga umeona hiyo ndio mood ya Wakisii. Hiyo ndio mood ya Wakisii. Kwa hivyo huyo kijana akija hapa, wewe jitahidi mkutane kwa debe, mungangane huko. Lakini usituuzie uoga kwamba utatushikia kijana yetu. Chingaki echecho nigo omoske Cliff Ogwora abwatoka esegeto entindi ochase babere abo bare Fred Matiang'i nabaigo David Maraga abo barigetie ekerogo kyoborai bwense kuchamo ritangani na kweigwana na gosokia oyomo oyo urachikotoka etebe tubwate umuske Matiang'i nandeni weto mo elder we kanisa umuske the Chief Justice retired Maraga neren oari igo moroche gense ndutaye tukomurukana igo bunaba gusi ni mototarachi korigie candidate egochigo compete ne President William Samoei Ruto twe kwanere turikyo mu muroyo wamo achigota konya gutimutwa teko babiyeyo orionde oroche batagere ko buruganiga momotenga yaya aikaranse atigaro yomo achigoto bwates ochimutwa onye ba hiko reporter ya Getembe Injefa Tigadi Gisemba.